Сәуір айында белгілі тележүргізуші Алан Черкасов, FM тобының әншісі Анастасия Клещенкомен көңіл жарастырып жүр деген едік. Одан кейін жаздың бел ортасында қос қашық отау құрған болатын. Енді міне Черкасовтар шаңырағында қуанышты жаңалық. Күні кеше Анастасия Арнелла есімді қыз бала дүниеге әкелді. Қуанышы қойнына сыймаған Алан Инстаграмдағы парақшасында өзінің әке атанғанын бөлісті. Ребята, первые секунды, минуты новой жизни. Я стал папой. Ура! Естеріңізге сала кетсек, бұл Аланның алғашқы әке атануы. Жарасымды жұптың көңілі асханалық телебағдарламалардың бірінде жарасқан еді. Оған Анастасия қонақ ретінде келіп, тамақ жасап берген болатын. Бәлкім жасаған асы дәмді болды ау шамасы. Әйтеуір ұзақ жүрместен бірден үйленуді ұйғарды. Ендеше Алан мен Анастасияға баянды махаббат, ал сәбиінің бауы берік болсын демекпіз.